Шупашкарта обществӑлла транспортӑн ҫӗнӗ тытӑмӗ хута кайрӗ. Улшӑнусем ҫынсене турттарас ӗҫе хӑрушсӑртарах тума, хула варрине техникӑран хӑтарма пулӑшмалла. Маршруткӑсем вырӑнне халӗ пысӑк автобуссем чупаҫҫӗ, вунтӑваттӑшӗнне ҫулне улӑштарнӑ, вунулттӑшне пачах пӑрахӑҫланӑ. Хула ҫыннисем тунтикун ӗҫе тата ытти палӑртнӑ вырӑна мӗнле ҫитни ҫинчен тӗплӗнрех сюжетра. Ирхи 7 сехет ҫурӑ. Богданкӑри Кошкино 30-мӗш тата 3-мӗш автобуссен пуҫламӑш чарӑнӑвӗ. Виҫҫӗмӗшне ҫын уйрӑмах йышлӑ ҫӳренипе пысӑк ляссем яма палӑртнӑ тӑхӑр маршрут йышне кӗртнӗ. Маршрутка зансан не предназначены халӑха турттармашкӑн. Хула администрацийӗпе тунӑ килӗшӳ тӑрӑх виҫҫӗмӗш маршрутпа пӗр харӑс 108 ҫын вырнаҫмалли вунӑ автобус ҫӳремелле. Чарӑнури ҫынсен вӗсенчен пӗрне чылай вӑхӑт кӗтме тиврӗ. Килсе ларнӑ автобус водителӗ расписание пӑхӑнса ҫула тухнине палӑртрӗ. Ун умӗнхи автобус пӑкӑра ларнипе самай кая юлса ҫитрӗ. Ҫӗнӗ йӗркепе пассажирсене малти алӑкран кӗртеҫҫӗ. Ҫул укҫине водитель хӑех пуҫтарать. А мӗн тумалла, кӗтсе тӑмалла халӑхӑн ӗҫе каймалла. Опоза тӑваҫҫӗ, пӗр водитель укҫа илет. Вара мӗн тума кирлӗ вӑл халӑха? Палӑртнӑ вӑхӑтран кая юлса ҫитнӗ ЛиАЗ лӑк тулса ҫула тухрӗ. Ун хыҫҫӑн килнӗ транспорт вара пушах кайрӗ. Расписание пӑхӑнманнине хула ҫыннисем пысӑк йывӑрлӑх тесе палӑртаҫҫӗ. Садовый микрорайон чарӑнӑвӗнче те шӑпах ҫак ҫитменлӗх пулчӗ. Иккӗмӗш маршрутпа 11 автобус ҫӳремелле. Вӗсен кашни сакӑр минутра ҫула тухмалла. Анчах эпир кунта хамӑр та сахалтан та ҫур сехет, анчах пӗр транспорт та ҫук. Садовӑйӗнче транспорт ыйтӑвӗ ку таранччен те ҫивӗч пулнӑ. Чӑвашавтотранс тивӗҫтернӗ икӗ маршрут расписанине хӑнӑхнӑ ҫынсен малтан тӑвӑр маршруткӑсене куҫса ларма тивнӗ. Тин ҫула тухнӑ пысӑкрах пазиксем те микрорайонта пурӑнакансен ҫул ыйтӑвне хальлӗхе татса парайман. Ӗнер 12 тухнӑ эпир. Пӗр инвестицин тӑтӑмӑр ҫакӑнта. Пӗр двойка та ҫук автобус. И каялла килнӗ чухне те ҫук. Таксипе килтӗмӗр каялла. Паян мӗнле? А паян дурав. Куратӑр ведь, миҫере тухнӑ паян. Пӗр сехет тӑра пушӑ пусси. 40 минут кӗтепӗр ӗнтӗ уже, никак каймастпӑр ӗҫе. Шӑнса карӑмӑр. Халь то сивӗ-мар-ха паян. Мӗн чухлӗ халӑх ӳссе ӳссех пырать район, а транспорт ҫук кӗнипе. Ну, пересадкӑпа ҫӳремелле пулать тет малашне. Вара мӗн чухлӗ укҫа тӳлемелле пирӗн? Иккӗмӗш маршрутри автобусра ҫулӑк ҫӳтӗлессипе те ҫитменлӗхсем пур. Водителӗн ЕТК карттине йышӑнма май ҫук. Кун пек чух Министрсен Кабинечӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пассажир тӳлевсӗрех кайма пултарать. Пӗтӗмӗшле Шупашкарта 25 автобус маршручӗ йӗркеленӗ. Ку обществӑлла транспортӑн виҫӗ ҫулне кӑна улӑштарман. Тӑруках тӑватӑ маршрутка ҫӳреме чарӑннӑ Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансенчен, Ҫӗньялтан, Лапсартан Шупашкара ҫӳрекенсенчен чылайӑшӗ ӗҫе е ытти вырӑна нушаллӑ ҫитнине палӑртать. Халӑх нумай ҫӳрет. Пысӑкрах автобуссем кирлӗ. Ӗҫе кайнӑ вӑхӑтра, ӗҫрен килнӗ вӑхӑтра. Пирӗн ял халӑхӗсем пурте ытларах Шупашкар хулине ҫӳреҫҫӗ, пурте ытларах унта ӗҫлеҫҫӗ. Шкул ачисем питӗ нумай час пикра Шупашкара ҫӳреҫ. Автобуссем ҫӗнӗлле ҫӳренине шута илсе хула ҫыннисем хальлӗхе ытларах троллейбуссемпе усӑ кураҫҫӗ. Сӑмах май, вӗсенче ЕТК карттипе тӳлекенсемшӗн билет 2 тенкӗ хакланнӑ. Чиновниксем татса памалли ыйту чылай пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫитменлӗхсене 23, 51, 99 хӗрӳ лини номерӗпе йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Евгений Зиновьева, Виктор Степанов, Михаил Солин.